Ne di mamanten, ne den go na a mama keliki enke fa a basiya be taigi den, ne den bigin leli den sama. Naaman moo hei gwe den man anga den sama fi en anga den gaansama fu paandasi, hali kon makandii na a kuutu peesi. Ne den sende den wookoman fu den go teke den apaiti bosikopuman na a dunguu osu. Ma di den doo de, ne wongila. Libi go ye, dunguu osu doo de sooto sooto kankan. Wakitiman taampu a den fesi. Ma di u opo den, woo, sama á de a ini. We, a basi fu den wakitiman anga den moo hei apaiti begiman na a mama keliki, á sabi san fu du. Oho, den man di u be e sooto de ini a mama keliki e leli sama. Namo a basi fu den wakitiman anga den ondooman fi en go kisi den apaiti bosikopuman anda. Ma den á kisi den anga taanga ye, bika den feele taki a foluku be sa naki den kii anga siton. U be bali u fu kaba leli sama sani a ini a nen fu Jesusu. Ma u á teke. We pe fu dati, ne u fuu Jelusalem foto anga a leli de. Soseefi we waka e kaigi u ya taki a wi be kii Jesusu. Wi musu gi Yesua Masaa Gadu moo enke libisama. A Gadu di wi afo gaansama be e dini, weki a Jesusu ya di u sipikii kii, puu a dede. Ma Masaa Gadu opo en tyai go poti sidon na a moo hei peesi, ne en leti ana se, pe ai tii ala sani. Wi ya na kotoigi fu den sani ya. A apaiti yeye fi en di a Eigi Sama di e teke en taki, e kotoigi fu dati tu. Namo di den yee san Peitusi taki, ne den ati taki a o boon. Den be wani kii den wanten wanten. Ma wan gaan Faliseiman den e kai Gamaliel, di be de wan leliman fu Dyu weiti, ala sama e lesipeki en, opo taampu a fesi fu a kuutu. Ne a meke den poti den man a doose fosi. Mi lobi Dyu kondeeman, u denki bun fosi u du san u poti fu du anga den man ya. Wan ten pasa anda, a man den be e kai Teudasi be tyai enseefi enke bigiman. Moo enke 400 sama be e waka ne en baka fu du san ai taki. Ma sama be fende pasi kii en, ne ala den bakaman fi en panya fika a yayo. Baka fu dati, Judasi fu Galilea pisiwataa seefi opo e pee bigiman tu. Na a ten di lanti be e teli sama. Somen sama teke futu e waka ne en baka. Enseefi den fende pasi kii puu. Panya a hii kulupu sama fi en fika a yayo tu. A dati meke mi e taigi u taki u fika den man di u kisi ya. Was diesen Fall angeht, lasst diese Männer in Ruhe. U fika den meke den gwe. Bika efu a basi fu den na libisama tu, da a wooko fu den musu booko so tu. Ma efu na Masaa Gadu na basi fu a wooko fu den, da wi ná o poi tapu den ye. Winsi san u o du, a o kon tan enke u e feti anga Masaa Gadu. Namo den taawan a ini a lanti fu kuutu yee en, ne den kai den kon a ini meke den wipi den, ne den sende den gwe. Den bali den namo kaba taki a ini a nen fu Jesusu. Ne den apaiti bosikopuman gwe gaan piisii fasi, bika den fende wan gaandi fu pina gi a nen fu Jesusu Kristus. Namo den teke ibii dei e leli sama a bun nyunsu na a mama keliki, den e soi den fa Masaa Jesusu na a Kristus.